Rumoh nyan? Rumoh pribadi Kausar. Ilôn orang nyang jisayangi Kausar. Miseue, abang jih na dari Jakarta, trok jak kunjong lôn. Kausar sangat gét ngon lôn. Kausar lagée mak droe hadapi lôn, ada adék-adék lagée adék droe. Si Wan jih ka jicok keu jih uroe nyan, ka, man ka nyoe ka jak Malaysia. Lheueh nyan peunikah Kausar dalam Aneuk Budé. Toh dalam Aneuk Budé, kira-kira 20 meter teuntra ka that-that jai. Kamoe jadeh si peunikah. Ha, ban. Malam nyan hana meuteumé duek linto di rumoh. Plueng mandum lam uteuen. Nyan. Ilôn tinggai bubuih inan, hana meuho som lé bu. Sabab hana muphom khauri ka trok linto. Ka trok peue kheun teuntra. Kok that jai teuntra, hana tu'oh peugah. Kausar ureuëng bantu nanggroe, ureuëng nyang sangat gét. Kausar jih ureuëng peue kheun berilmu nyang carông nyan. Leupah geujak u Malaysia, Jakarta, Inggris, Amerika, Ambon, Swedia, masa boh nyan nyang trok geujak. Gobnyan geutu'oh seluk-beluk masalah politik. Kausar dari jameun sampai jinoe, dari awai-awai kon sampai jinoe, beupike keu nanggroe, pike keu masyarakat. Nyan ban ureuëng nyang sangat gét nyang bagi lôn Kausar. Nyan, gobnyan dari pat, dari sikula rayeuk geutem plueng lam uteuen. Nyoe gob hai plueng. Hai tem teubiet dari nyan-nyan droe, ya. Dari jabatan droe, jak tamong keunoe. Nyan ban. Tapi Kausar hana peue kheun, hana tuwoe lom keu ureuëng gampông. Ha. Jinoe maka jih tapeuék Kausar sebagai caleg putra nyang kheun DPR RI, ha, di Jakarta. Nyang keuneuk tulông mandum. Ha, DPR RI nyan Kausar di Jakarta.